Раҫҫейре кӑҫалхипе иккӗмӗш хут «Чи лайӑх таксист» конкурс иртрӗ. Ҫак сумлӑ ята ҫӗнсе илессишӗн 13 ҫын тупӑшрӗ. Чи лайӑх таксистӑн мӗнле пулмалла? Кун пирки малалла каласа парӑпӑр. Артем Воронов 10 ҫул ытла руль умӗнче, 5 ҫула яхӑн такси тытӑмӗнче тӑрӑшать. Кунашкал конкурса пуҫласа хутшӑнать пулин те ҫухалса каймарӗ, чӑрмавсене ҫӑмӑллӑнах парӑнтарчӗ. Йывӑррисем ним питех нимех те ҫук ӗнтӗ. Вот хам пӗрремӗш хутчен кайса куртӑм пек состязанисенче. Вот европарковкӑсем, темскерсем те хула тӑрӑх нумай ярӑн ҫӳретпӗр. Так кунта халӑх умӗнче пӗртак ӗнтӗ канчӑртарах пек туйӑнчӗ те, ну, это вӗҫ тухрӑмӑр лайӑхах. Тӳресем пуринчен те ҫирӗп ыйтаҫҫӗ. Акӑ тӗслӗхрен таксист пӗр тикӗссӗн ҫӳренин тӗрӗслевне илер. Ҫакна палӑртма машина тӑррине стаканпа шыв лартаҫҫӗ. Тӑкӑннӑ кашни 10 грамшӑн штраф. Арҫынсемпе танах пикесем те тупӑшрӗҫ. Пур чӑрмава та парӑнтарса Артур Михайлов мала тухрӗ. Юпа уйӑхӗнче вӑл Чӑваш Ен чысне Сочи хулинче иртекен ҫӗршыв ӑмӑртӑвӗнче хӳтӗлӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков.